Amwe ma ayumbe kyamanĩ kya ODM nĩmeũkany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩsũanĩe nesa ũnyanya woo na mbaĩ ya Ekũyũ walany'onĩ mweũ oyu wĩ nguma wa Cousins. Maiweta Akamba maetiwe ũneenany'anĩ ũũ nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla ũkũmantha vandũ va wĩvitho wake ĩtina wa kũema kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanya eũ ma President William Ruto silikalĩnĩ nzaũ ya broad base. Ayumbe aa nĩmamũkany'a Gachagua aeke kũlikya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala mathekeea ũteti wa kũmũvetanga President Ruto ũtongoinĩ kwĩsĩla wathi oyu wĩ nguma wa one term, maiweta ũina ũito o na ũmwe methonĩ ma ene nthĩ nthĩ nima. Benjamin Mwake na maũvoo. Ayumbe aa Jared Okello wa Nyando, TJ Kajwang' wa Ruaraka vaa kaunti Nairobi, na Joshua Oron wa Kisumu Central nĩmavaka ndaka ũnyanya mweũ wa Cousins, ũla wendee kwĩyambĩa katĩkatĩ wa mbaĩ sya Gema na Ũkamba ũndũ ũmwe na mbaĩ ingĩ kĩvathũkany'o. Meweta ũla ũnaĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua alikĩte Akambanĩ kũmantha wĩvitho ĩtina wa kũemwa kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanyae eũ silikalĩnĩ ya broad based, ĩla yĩ na nzĩa imbya sya kĩũtongoi. There is a word that has recently been coined here called cousins. And the cousin simply means the Gema region. And when did he realize that actually Gema are cousins? Now, my friend from the Kamba Nation has also been dragged as part of the cousins, just because some people are under immense attack from the government. Not attack physically, but attack by giving them alternatives to what the government should be like. Ĩngĩ ayumbe aa nĩmathekeea ũteti wa one term, ũla wĩna kĩeleelo kya kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, maiweta ĩĩ nĩ agenda ĩte na vinya o na vanini ũtetinĩ ũkĩte vala yu meenda Gachagua, Kalonzo na anyanyae moo ũleinĩ mamanthe mwa manifesto yĩ kavaa ya kũthoesya mwene nthĩ. He must be having issues that are arising directly from his impeachment. He needs to deal with the fact that he is a person who cannot hold public office ever. We need alternatives. One term slogan is not an alternative. President Ruto has brought in affordable housing and has brought in SHA that handles issues of health. What is the alternative to this that President Ruto has brought? Not one term. One term can never be a campaign slogan, can never be an alternative to the problems bedeviling this country. Ĩngĩ nĩmalũmĩlĩĩlya Raila ndeĩveta silikalĩnĩ na mayĩtĩkĩla Gachagua kana Kalonzo kũendeea kũvaka ndaka Raila mĩkutanonĩ yoo ya kĩũteti, maiweta ũũ nĩ mũtongoi wĩtĩkĩlĩkĩte mbaĩ syonthe sya Kenya, nginya o na ila syĩ ũleinĩ wa oyu. When he speaks about Raila, I find him very unkempt. Gachagua has no right to talk. He's not in Raila's circle. He's not his age mate. He's not his profile. It is coming out very clearly that the rebellion being staged by Gachagua is not about the performance of the government. It is about the placement of Luos in certain positions in government and the rapport between the Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and President Dr. William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga enjoys the whole support from the whole of the country. He cannot continue every time he opens his mouth, it's Raila Amolo Odinga. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka.